Arlong nangklu. Wah, aku nih rasa sendiri buji nih lo mari ko. Gue pulo. Dah, lang, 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 ya, lah. Yo, kayak jadi nanti. Hem tu langsung. Kali itu. Fokus aja, Mas. Lain. Ini mari ko. Yo, lain, ini mari ko. Wala lain. Yo, lain. Lain, ini mari ko. Kumul kiri mau mana kola. Yo. Apa nih? Yo. Ini kenang nih, yo. Yo. Zoom pen sedang tadi. Zoom pen. Main ke hala viewpoint si dak ke focus ni. Tiga arlet focus ni. Jayanta Rongpi. Jayanta Rongpi opening. Ningkan ke sampai lah. Festival opening ya. Tourist anang sampai tadi ko. Nangkok. Ala fit klang-et po ke. Yo, kita na ya deh. Pula pi mo ni ko yo, phari. Aphi de klang-et po la. Dapat kom serak rak tidur sih. Especially if you're a band. Element Corridor area lo lai lang ade. Jalan, jalan sih lah.